This is the Pac-Man Galaga Miss Pac-Man 25th Anniversary Countertop from Joystix. Has three games in one, and if you want to choose a different game to play, we're going to push our start button down here. You follow your prompt on the screen. I'm going to play the original Pac-Man, so I'll push start again. And it plays the exact same way as it did in 1981. Ha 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 ha